Papa. Napadali sa baldi guys. Tama na taga bye-bye guys. Napaong baldi. Sa baldi pa ni guys. Kapoy Kasi kayo. tawagan na. Ano man ni guto-guto. Lato. Bukot. Lato. Lubot. Diri amam Joan wala sila kaila og dukot-dukot. Oh, inusukuan. Ang lagi tawagan na mama? Lato. Lapok. Lato. Wa man din ako hinaw. Nga doy gusto diri pang wala kita gusto. Ha? Favorite ni Prince Harley. Basta kayo mabuhi lagi mi diri guys. Ug diri na mi mamuyo. Alang. Ay lagi butang. Alang guys. Lang guys. Tulo-tulo man kada guys. Ako naman yung tulo. Sama na na guys. Tuloy ako. Hi guys.